Cinema khou ruina ai taw e muk the sa tuna. Ai sum tu, azam dialogue le, azam acting le lanmei ganv khou, nuimei tei tang mak ge, kapmei tei tang mak ge, sai tu kum sw han da khang chance phang te. Tiki drama hei thu, tabui sw bo samei ganv khou, ai thu, mei drama hei peyna pinglou tuang thi de. Zelu, nang Rungning lila bammei, ama ni lila di ni, ki thu, ai nina, nimgi purina, heikumna, langdai guan ta kummei the, heikumna ai sw pung e samei thu, ai khatna si lwm mak ge. Ai ruina kamei tei, zu gam sa kasi bo, zu gam karangna ai sa bo. Tiki nimgi purina, nei khatna sinina, phut mana, nei twmei khou ruina, tuanna sa mak ge. Kapmei zam sin kanu gang sai ta, mitdui karana kai ngammei sa puni, kum kai ai thay khou sin, Glycerin kummei, hapmei kummei, Vicks kummei, teimei kum, atawmei ta, e, hawai ha e. Hello everyone! Asei N-Spark Session with Gaithuilu ruina meic guaymei na ta changthuan riu e khatni welcome sw e kumna. Asei ni kai tuang guest gaymei khat phungna guang de the. Akai tuang Taimei tuang film khou ni thaymei, kai Zeliangrong tuang film khou ni thaymei, phauna bammei, pui tuang role lana bammei, akai tuang chakhwang swmei, anei Athoi Dangmei tei meic guaymei na welcome sw e. Kumna anei tei daina welcome sw e, kumna anei gay bam di ni? Gay di. Asei tabui ganv tu gang e? Sei hei, ganv khou thu tu gay hakmei suangclou e da. Na kha dui rui ganv tei suangclou na ni, katumhmei na. Tu ra rana ganv the. Tu gaymei ganv tu rau the. Na ataw kai tuang interview hei kahow nu khang ni kai asei zaucna bammei viewers nunc guay khang. Thaymei ni zu, sam tu thayna tu bam bam de na ni tiki kalui dana thay makmei nunc khang kai introduction anei hei thowlammei cho, kum kina, na tuang origin ni anei, thowram khou ruina mi gang nu cho, kum ki thowram khou taw taw ni tampi phangna bam tuang cho, kum kina, angana azu tha samei tei sa, salou kham. Ei ta tammei khou, chungin chungzam viewer nunc guay tei, changthuanlou e khatni neihlamei dauh e. Ai azanc Athoi Dangmei, Dangmei pui, Dangmei kaimei rou twna, ai Kakhulong khou puan tuang the. Na Kakhulong khou puanlou sinina Kakhulong khou mi rou da the. Ai tei puanmei apu zat lina kaineh suang kamei, pui zat lina kamu chunglu kamei kau e. Ai rui mi rou damei ruina, ai tei kau bammei pu zat lina, mak kamei Kakhulan Dangmei, meic peyna ruina DK sa tiki theina e. Ai hei na sanna hei, kanei thu puan e tiki thu, Ravguangc ruina zatlouna, ana lu khat ken akaina rui puanloumei hei ai ana the twna, ai hei taw e, ana kathumh the twna ai lungning khou kum ningna bam tuang the. Kumna ana kathumh rui puanlou damei hei, gamei rana pungu nai the taw e ataw. Kumna ai taw gayna gayna bam de. Kumna taw nai ruina sa kumna nai hei Kakhulongmei ni, kumna Kakhulong kum ti swlou da the, tampi phanglou da the, kumna kina angana kathumh tham ta thena ni kum. Kumna kina taw ruina ganvmei rana pungu san gaymei khat di ni nai. Kumna taw katang khou kai da nimei hei, mi tuang acting zam role khou hei nai. Akumhmei ganv khou ruina kai thau tuang cho kumna kina, akumna thawai thu ruina kai thau tuang cho samei tei sa, salou kham. Kum sw e. Akai thu, akai chap tatmei khou, kairuang khou khou lung e ti thu, lam samei, lu samei, akai puan samei thu, pheyban ni, akai chap cultural pheyban kanu hei kum puan khou ruina kum luina gangmei sang ti de. Kairuang akai chap tatmei thu, mei khou tei ruina, kai zam gandauh nunc guay ai ta puanmei apu hei, anu guay thei gangmei ganv khou ruina, lam lu khou hei, peyna karungning interest naimei ni, gandauh khou swna bam khwan e. Mei khou tei ruina kum kairuang hei khum ngai na gangna lamna sw ti thu, meic peyna hei lam chammei tuna ganv ni, summer vacation kummei gang e ti thu, lam chammei hei kummei khou ruina ai hei lam hei katin katinna kum lam gang e. Mei khou tei ruina, Kakhulong kairuang khou, lam uza khat zugay marup khou, uza swmei, Abui Dangmei swna taw thu mak the kamei, kamei kena State Kala Academy Award khat le kamei hei. Mei khou tei ruina, Anu guay kasak dai gang khou, lam hei kasak kamei twna chamlouna anu lam, ai hei lam thay gang the. Mei thay gangmei ga ai galau swna tingkum 70s ding gei khou tei, anu guay Mizoram thu lam khat tat le. Mei khou tei rui na ai thu kum lam khou tei tina kum bam khou the khou khou rui na. Group swna. Kairuang kairuang khou sports kanu swna gang e tei thu, kanu house zam nunc guay tei khaina, one act play kummei ni, mei kummei tei kena ai one act play kanu tei kum katin katinna kazauh gang e. Mei kazauh gangmei tang khou tei rui na thu ai, tampi phangna sang tei mi na kum tak khou rui na tingkum tamlu ta guay zam gap thu nai de. Khou tei tingkum tamlu zam gap samei, ana nunc gen dai nam khou tei, kumna ai kummei mei khou tei thu ai makumlou kum mak khe na. Ai kum sw gang kamei ki, atauna rui na ai na kum makum kei khou, ai kum thu kasa thu sw gang kani ni samei ai atau peyna ningtow e. Kumna mei zam khou tei kena ai khang katina lanimei hei katina nai kumna how e. Kumna mei gang kamei tang khou, kabang zi thay mana, Manipur khou hei Hindi film hei bel sw thina ni. Mei gang tei rui na ai taimei zam film kha khou, ai katina swna kapui pat swna ai khou tei rui na keiroumei hei ai zam film khou zam gutmei lei tap tammei the mei tei rui na. Kumna mei katang da khou tingkum khat da guay gap nai ni mei tang khou tei rui na, lungdaimei, sa ta kina drama sw khou swna, kariatna mei khou tei ai leimei the drama khou tei rui na. Mei khou gang kamei hei, taw thu star kamei sai tei thaymei kasam tuangmei ni kizuak kin sana thayna e. Khou khou rui na Chingmeirong thu rui na Pou Chandra Singh, kumna tiki na kasam tuangmei khat, mak kamei Buichung Dangmei hei kanu guay ganv thumh hei gangna, ai tei drama kei khou sana ai tei gangna kariatlou e. Kariatlou khou tei ai kakhan the ai kummei drama khou kei khang ni kei mak khang chu ai mei twmei chak tina gang bammei nunc guay kin kandauh rana dai. Kumna ai mu kei nam pari da sa ti ai tei phut thina. Kumna kei mak nuhmei kei khang de sana ai mei khou tei rui na ai theatre khou tei ai phay kam leimei the. Taimei cinema khat khou tei re, mei theatre khou tei mei drama tei, drama zanc tei, taimei zam e, hingminnabagi saruk siminnaba samei tei ni tiki thu kai zam latna thu rui na, kanu guay rui na han padatna dialogue tei akai zam, Kabuimei namei tei Rongmei zam lat khou rui language khou rui na ni drama sana kan ni drama zanc tei, lingchammei thang theichammei sana ni. Lingchamna agay bammei khang suang thu theicham kamei gay sana, peyna agay namei zam drama khat le kummei katai leimei swna ai kazauhlou kan e. Kaganv chap chamei thu thay kaganv e 2012. 2012 ni. Kumna taw sa kumna nei hei lei khou na kam rui na ken, twna ai bammei ganv khou rui ke peyna nungai gangmei twna kadi san tan ni ne. Kumna kina tradition ni kai tuang culture tei machang nimei ni. Kummei khat e na kumna samei nei rui kumna, taw hei taimei tuang film ni drama ken kumna act sw kani sai. Hei tei nei mei tei kanu kaw mei hu kani. Twmei sang ta chamloumei tham tu train sw tamei kummei kana train swmei ni ai hei drama academy kummei khou thu ai train tu kasi sw mak khe. Samei thu, kanu guay rui na sagang di khou thu ai hei thay mak nuhmei samei. Peyna karamhmei kumna ken na ai tei changzay rou bammei, za nunc guay rui na ken chamlouna ni. Mei nunc guay thei ai zuanna kanu guay rui na sw khou sai tei thu ai hei mei khou kazauh bammei hei kanu guay lwmna sw bammei hei ai sw mak nuh tu mak khang the samei khou tina chiksinmeina. Mei lungning tei pingna za nunc guay tei ni kum sw khou rui na ken kasak kasak ni ai kum gut how khou tuang the. Kumna mei khou ai tei changzay rou bammei sai thu taw hei, kasam tuang khou bammei mei peyna rui star kamei sa bammei hei, peyna, ai tei lam sw thay thay bammei. Meic baanc sina zay rouna se khou tun tei ni thu ni khou tun tei nui thu sana kamei rui chamloumei thei layna, za rui na, kumna chamloumei thei layna ai mei khou rui na thu lungning keyna, ndu za rui na samei ra ai pu mak nuh mak ge, sw mak nuh mak ge samei mei khou tei rui na meic lungning ken gut geymei khang the na ning the. Changzay roumei zam zau zauna swrou twmei thu ai tei, tabui sw puni bo, kanu zau si puni bo samei khou ni peyna pingna tat the. Taw hei, pou star kamei tei hei credit hei nei tuang credit hei kakhou tak the ni. Kumna, kum sa si ken nei na tuang talent dina hei hoi. Samei thu na tuang hidden talent, nang talent mak ki sai thu taw nang taw phauna bammei. Kumna ken sw tawmei samei ke kum lwm gaymei khat nai ni na. Na tuang talent de khat ni kumna, na tuang tabui sang tha, Kai drama khou re, taw theatre khou ni anei drama sna sa ni, kummei na taw hei film khou re, mi tuang khetnamei hei tina salou khou. Mei zam khetnamei sai tu, peyna khetna thina. Cinema ruina thuk tu thuk nam de tu bam sin thu, cinema khou ruina ai taw e muk the sa thuna. Ai sum tu azam dialogue le, azam acting le lanmei ganv khou director ruina tawmei ti thu how gaymei ti thu kaganv dat nuh tuang ni. Kumna tawmei ti nang how gaymei ge de, nang nuimei tei tang mak ge, kapmei tei tang mak ge sai tu kum sw han dat khang chance phang te. Thuk bam sin thu. Mei rung ning khou tei nina, ai taw kum sw sin suai ti thu ai sw dat han nuh di samei ke nai de. Tiki drama hei thu, tabui sw bo samei ganv khou, ai thu mei drama hei peyna pinglou tuang thi de. Za rui sa the, na zam khou light nai bammei twn khou nang ding tang mak khang, na zam dialogue ta khou tei luai khang, nang khou ding khang, nang khou ding suai tei thu, mai hei tow mak khe na, audience nunc guay ai tei zauh khou how ni tuang nam ni na. Tiki lat tini khou tei luai rou khang, kanu guayna sticker khalou puni. Ai tapatna lat sa thu, mei twn rui ding thu, khou tei kari thu samei. Mei mai tei nai pi tai na, light tei nai pi tai na. Khou tei ai rui lat sa ralou the, azam next dialogue sa nimei hei. Kamei sa nuh mak ge ti thu, drama hei pura tak the, sin bang pi ta the. Hei tei tei thuk chuimei, kum tuang thu, peyna chiksinna, mei khou sa suai puni bo sam khou, peyna thu chiksinna thu drama thu sw the. Khetnamei samei, cinema rui drama, drama rui thu katina thukmei bo samei, alungning khou kum lou ni e. Kumna, tham thu taw drama khou thu live tina ni nai, kumna script tei direct samei tei thu ti swmei na ni nai. Kumna taw hei drama khou act sw kummei ganv khou nai ruina, tui khang ta suai act swmei ganv khou suailou kummei ganv nai, nai kan bo. Suaimei samei nai de. Kumna akai taw hei, artist khou swmei sai ti thu, kating kating khou, azam lungning hei, ai taw mei sa kamei tei sa rou mak khe sai tu, khuna tu dialogue mei sa nuh khang chance khat ti nimei samei, akai mei ningting thu nai pi ta the. Kating kating zam ni, kummei sai tu, suai mak khe mei tei suai bam sin thu, nu masian lana nu na kani sai tu mei tei suk tu nuh the, suaimei thu nai de. Public audience ti thay mak khang ni. Mei tei kum sw dat kani tu katina kari rou na se, kum ai kara sw nimei tei swrou mak sin swrou dat kani ta. Mathangc khou lat sa nimei tei kamei kum kara ni kum thay na. Mei zam tei, mei tei, na darkar nai tei kage nai tin tei. Kumna taw, ne taw, 2012 rui na how ni sai de Covid nang the, kina taw ri ni nang the ni. Kumna actor khat oina ni, actor khat oina tuang, mi tuang difficulties ni kai face sw kanmei nunc tu. Covid nai khou rui na ai zam kum project hei luai rou nimei luai rou du mak khe, ai kum sw nimei ni sw nang rou mak khe samei zam tu, hei tei sa, salou khang. Mei tei sai ti thu taw hei, kum film kai nganvna gang khou drama hei thau the, drama hei anu guay tingkum pum hei, anu guay kapang thu tana, National School of Drama sana ni, NSD rui na sponsor swmei, India khou tribal mei nunc guay khang na drama khatni kai lamlu hei, anu tingkum pum Deronda West Bengal khou hei anu guay tat tan tan nina, mei tatmei anu guay hei continue tingkum pungu thu tat the. Mei tatna anu guay hei kummei tei thu akai zam zat khou drama hei suaimei na phungc pat lana akai zam cultural hei kasa pang thu tihow tuang the, anu guay peyna nungaina thu taanc thau tuang the, tiki thu mei corona gang khou rui na, mei tingkum khou tei rui na anu guay ding kamei hei puan thau dat nam mak khe, taw phou dingna bam the, mei corona gangmei zam lilamei ni, mei khat the, mei maanmei khat the, anu guay zam Star Repertory sana anu guay zam theatre group nai e. Mei hei peyna taanc thau sui rui khou na taanc thu taanc thau the, lila na gen taanc thau the, anu guay zam director swmei, assistant director, anu guay zam advisor nunc guay naina chap chana thu taanc thau tuang the, tiki thu mei corona khou tei rui na lup bammei taw khou lup bam the. Ta thau da khou sa tiki na, taw hei, zat kanei zam li tei rui na ni, phungc ni phungc thau na ma taw phauhna kum bammei di the. Kumna mi tuang hei actor khat swna thu padik maanmei the samei ta the ni, kumna ni. Taw kabang kai da khou ni nai. Kumna taw anei rui na acting hei drama plus acting ni. Kum swmei khou hei drama azu thu swlou kata kina, film khou rui na azu kailou kata. Ni kazan kan salou kha mo nai ri ningtow sa. Drama hei, drama hei thu anu guay rui na kairei kummei hei, kara sa kummei tei dingchamhmei sang, theichammei samei tei ni, hei tei khat nai the. Ana, Black Orchid samei khat nai the. Khou rui na, Lamana, Lamana hei, anu guay, na khat le. Pa tei one, two, three, three pam guay swna e. Mei hei tabui sw bo, drama ni. Drama hei, mei hei tabui sw bo sam khang ho. Kai tribal mei lak khou thu, swna reng kathumh kamei samei hei, record nai pan the samei ta lwmdaihmei the. Kumna mei drama nunc khou tei nunc guay swna chuyna, swna na, swna rou katung the, mei hei record khat thu akai zam zat khou, tribal mei zat khou, mei hei record khat thu lou khang na nunc ni karamna lou katung the. Na kai howmei tuang film. Film khou e, ma film khou e, taimei zam kairei khou mi tang khou, ai rui na akai zam kairei kamei film thu, Charui Puang sana, meic king gay, kaikhumei, hei tei rui direct sw rouna ni ai kaireimei film the hei tei. Kumna mei tang rui kai kamei hei, kai ka the kasak thu, taimei film, kumna pat makmei kasak ni nai bam the, kum zauh khou thu, kum chuilou gay thu, kum nai bam khang the samei ning e, web series rui phu e tei thu ni, kum kasak thu nai the. Chui tui, hei na ni tai kum nai bam khang the. Kum ta web series rui. Kai howmei zam, Zeliangrong zam phowmei cho tha taimei zam rui na hei na phowmei hei na gay khwan ni na kalum gay ni. Ai tei na khat twna kanu web series khou, ihul kanu guay ni, ihul kanu gen galauna zang kahowmei puat ding ti cho, tau tau youth nunc guay za. Ai kum tei khou rui na, kumna katang ta khou tei, Sinai Chei sana ni, ai tei keng web series kha ke swrou dat ka the. Tau tau latest sw bammei akhat, pat makmei khat tha nai bammei de. My Wife Tomboy sana de. Mei tiki na tau e, pat thu pat mak he. Kum lam kam thu, na thu zam thu, luaisinlou nam ka the. Mei tei YouTuber gay rui na swmei lui ni na. Kumna tau than na nimei rui na, atau taimei nunc zam ni hei na, anei hei act sw gay bammei na ni, tau role la ra bammei hei ni. Kai zam lui thu gay khang di cho. Kai zam na ta gay de sa pa. Kum khang de, kai zam gay khang de tai. Thay thu thaymei ki ta kacham thu. Khou both kanei, kaneimei na act sw bam de na ni tei, nei ni. Kumna hei kaneimei na act swmei ganv khou hei, tabui sang ta, taimei zam rui na akum sw bam ge kini kai, Zeliangrong zam swmei ganv khou rui na akum bo samei tei salou kham. Mei khou, kaneimei thu khalek kung de. Peyna tatna, kai na thumei kan peyna sw sui de, kai zam direct thu nunc guay ke. Tiki mei khou katinna, na khamei taimei zam hei rui na, katinna chiksinmei sa ni ni, kanu guay rui na strong swmei de direct thu nunc guay ni. Nang kamei rui nguimei de ai sw masan tei, kum tisw pan di na. Hei tei rui na thu, artist nunc guay khang, chammei rui kazauhna mi lungning tei ni, duan man da tuang. Akai zam rui na katinna thanmeimei sa ni ni, kum swrou e sai tei, kanu guay rui na kahawmei tei swrou ni thu thaymei ki de, kum ta nuh the samei thu gaymei kum sw the, alungning khou de. Tiki taimei zam tei rui na, ai hei ta mak ni thu thaymei khe, kumna, antimei na thu swrou tu ra samei zam thu tinna gaymei e. Kumna taimei nunc guay rui na, kanu guay rui na, kanu zam, film zam develop khou thu katinna daimei bo ke, lungning khou kum ning e. Na tau katang khou sani namei rui na, nei tuang upcoming tau na My Wife Tomboy samei tei ni. Tau tau, anei tuang ongoing samei ta tei ni. Pat nimei. Pat nimei, web series guay khang ta. Mi tuang pary tei tina briefly swna. Pary hei, ana thu rui na sai thu azam sin phau thu, ana rui, tinamei gameipu ni, hero sa ni tini, meipu tei rui na, kanow zay gang tuang kai khou. Kanow zay gangmei hei, tau kana tomboy tu bammei tini. Tunapui ta gamei kummei now zay gang tuang. Kanei ni zam pary rui khwan the, kai khou now zay gangna, nei khatloumei pary khou the, mei khou tei the ai rui na. Na tunapui pamei now zay gang the twna mei khou tei katinna, sin khou katinna di da. Kumna tau, anei rui na tau phou nganv act sw gangmei ganv khou ni, any award phang gangmei, kummei nai kan tha. Award hei thu seiruan 2022 zam, State Kala Academy rui na award khat thu tii ganglou the. Kumna mei tei nina ai rui na credit tini bammei zam za guru star kapmei tei tini e, kamei rui na che thamei, kamei swmei kazam artist, kazam artist khat, kummei khat nai the na kamei rui na tha rouna ni, hei nina ai phang bam tuang the. Kumna mi tuang award hei nei, phang pan the, ni na tuang zanc kau patmei ganv kham thu audience chuna bam ding ding cho ni, masei ta daimei nunc. Kumna mi nunc hu tei, nang tuang lungning tei, takumna sw kummei express sa swlou khang viewers nunc guay. Hei di thu, tabui sa ni nai, artist khat swmei zam, kummei award khat state zam award khat phangmei samei, ai rui na artist khou swna talou kummei hei zumei na hei, azam goal thu mei award tei hei, tang the samei lungning khou peyna pian the. Artist khat swmei zam, akhang phang bammei pat le, mei the samei ai lungning peyna neih ramei samei, mei khou tei peyna neih ra tei neih ra damei ru khou tei tabui sa paper khou pat khou tei rui na ni sarou hung thay mana, meic rana, ana nunc atow nunc hu twmei zat e tiki kapnimei kha pat thina ai hei. Nang kum phang pan thina khabar khou kunu howna phone sw gangmei ganv khou hei. Kummei sa ti thu kai artist hei zumei nunc zam dream thu, mei kummei azam art khou rui na award khat phangmei samei hei anu guay zam goal thu dai chuimei the ai hei tei thu sarou ni the. Greatest achievement ni. Kumna taw katang kaini damei rui na kai, howmei tuang film khou nai na any act sw kummei ganv khou ni, nang tuang ngui rengmei act, nang rui na play swlou kummei tuang film. Hei kha thu akhang lungning taw rou e, hawai hak kan de, hawai hak kan de samei tuang lungning ta chian kanmei film kummei web series kum nu de na. Mei hei ni sai ti thu anu guay zam taanv thei layna thu kai bammei film khou du, web series khou du, ai rui na swchuina sw mak the sana rana kum kaimei rana the. Mei da ru khou tei, kahu kahu thu zam thu lakang ni mu e, ai act swlou kummei ni mu de. Azam crew team di phau sina film tei luai kani thu ai ningtow dam mak khe na. Dialogue kanu thu makum bam khou tei ni katina, na khat le tiki taw taw, fresh swna cinema hei puinau puida hei ni, namluaina kanu guay na kha khou, international film festival khou kena sana rou khou the, mei khou zam dialogue katina thu ai makum tow kum e tiki thu lan puni na kasak thu lan bam pan the. Mei tei, act sw sa pa cho? Act khat. Tei za khou ni. Mei, na kha sw e, mei film khou tei ai hei, mei simei pui the, puinau puida samei hei, na khat lena kapui na mumei rina makuat tena gammei na tei hei ni. Mei, hero tei. Khou khou rina tabui ni. Kamei tei hei, kamei rina ana tuna pui tei kuay tuang. Ni, ana tuna pui tei kuaymei hei. Ai rui tizih tuang. Kamei ta mai pina, lungsimei na tei khou thu, ana thu tini mading the. Kum tei khou rina, na khat na, tabui sa ni nai, aranna kamei rui langdai guan ta da khou tei, arungning tei ning ngam mana, na tei zian dana, mei twn khou tei, tina mei rungning thu peyna sw tuang, ai rui na kin zian mana swrou the, khou thu tei kamei thu langdai guan ta thina. Kum tei khou thu ai arungning tei nungai mak da tina, ana khou tei ai rui na kum arungning la pat damei dialogue katina ai sa rou ni. Kumna mei khou tei arungning hei, ana tuna pui hei thu, zimang chang kanu hei kamei zim mak khe kachwn swna, kaima khou tei kum dungcna bam tu ai nina kapui khat sw twmei thu, ana rui lila bammei ta arungning khou tow ta thina ai hei. Kumna ana tei hei ana dang khou gangna ai rui na, Azelu, nang rungning zu lila bammei, ama ni lila di ni, ki thu ai nina, nimgi pu rui na heikumna, langdai guan ta kamei tei, heikumna ai sw pung ni samei thu ai khatna si lwm mak ge. Ai rui na kamei tei, zu gam sa kasi bo, zu gam karangna ai sa bo. Tiki nimgi pu rui na, nei khatna sinina, khut mana, nei twmei khou rui na tuanna sa mak ge. Ai nina, nanei kanu za, chathuan lat rui na, nu guay rui samei tei, piurou khou rui na, sei thu ai, nimgi pu tei ning ngam mak khe. Azelu, nang ai tei kuaklou nam pan da. Ai tei kuaklou o. Ai laalou khou the na pam khou. Hei katina de. Sui hang ni e, kachang tawmei tei. Tui sang tha. Anei phau na pro di da. Aya, anuai nina. Kum chammei sa ni ne. Hei dai na ta nam ki ta. Na, tha, na mi, tha, tui sang tha, kai taw taw sw bam na actor nunc ki ni. Kum kapmei zam sin kanu gang sai ta, mi dui kana kai ngammei sa pani. Kum kai ai thai khou sin, Grisland kummei, hapmei kummei, Vicks kummei, teimei kum. Tawmei ta, ai, hawai ha e. Samei thu, kai lam nam bammei nunc ke, mei rungning khou tei nana, na, thini taw sw bammei samei tei lungning na khou mat khatna phungc ganglou e tei khou thu, kum patmei za de hei khou nina. Sw ha e, nei tawmei ta hawai ha e. Tuang khou the. Kumna, da nei, kai. Ai di na zan mi tei. Atawmei sin ta nai ai mu ngam the mak e. Sam tu tam ta thaymei kum normal sa kina Atawmei sin tu, ai ta sw ngam puni na khan pei mi na nei ta the ni. Kumna tawmei ta, man pha daina hu rou ni. Kumna taw katang khou than ni datmei rui na, kai actor khat swna ni, nai. Twna pui khat le, gamei, samei, khetnamei ni, sam tu society khou bammei tha layna ni. Kai khetna e kumna, twna pui khat oina, sam tu anei ni taw gandai kai the ni. Kumna anei rui na, tui sang ta. Kai taina sa tei, khudong cha makmei, samei ta, kummei, tingna nang than bammei na gyan ta the, tumei khat swna, kaikhunc phungc timei thu. Mei kummei khang, kaganv extra kai pumei samei, nunc guay film kaimei, drama kaimei samei, ai khwang khatna tatmei sana nuh mak ge. Kazi chamei tei nei nzing tat sinina luaina mana gang de. Kabam du duna hapta khat kummei kang kum tat de, shooting tammei. Mei khou e, tumei khat swna, kaikhunc phungc timei thu, mpeyna, mpeyna tinna, mei khang teina ruina, kai patmei ganv khou, tabui sw bo samei ganv khou, kaganv e, adjust swmei ganv khou, meic pum ni mpeyna lela de. Kumla tikina, kaikhunhmei zam support, kai kaikhunhmei ruina support tii tam mak ge sa hei thu, ai ruina, howna hak bam sinina, ai ni tuang namh e. Kumna akai kena, chanapui nunc guay, atow nunc guay tei, zaucsinloumei, amau, na galou dumei, chanapui nunc guay ruina ke mpeyna support swlou the, ana nunc guay ruina ke, mami tat do, nunc guay bam de samei zam. Daina support swna kanunc guay zam, katiuloumei thei layna, ai nungaina tatna bam tuang de. Mei di thu, mpeyna problem ta mpeyna pat de. Hospital khou bammei sinina, ai nawmei tei galou duna, ai meeting tatmei sathiam nai shooting tat lina. Sam ta film tei ruina, nuh mak khe na azam kakekna tei galou duna, nungai mak khe na kanu sa bam tina ni, e, kummei thu biramei na, nawmei sin galou duna, ai shooting tat dina. Kakamna na, katina hang di sana, hei kummei zam problem se akai mpeyna pat de. Kumna, maru thu kaikhunhmei ruina support swlou twmei ta, ai taw hei khou gang dungc bammei, tabui nunc na se ai ni tuang namhmei samei, ai la ni e. Sam thu kai kaikhunhmei ruina, anei ta the, full support ni, supportive ai di sa puni ne. Kumna taw, ataw kan thu nei, tui sang ta. Puipu thaymei ni, gandai na le kumna actor khat aimei samei hei, katuang kin swna, tui sang ta, kana katow nu tei ni, act ti sw nimei kummei kan padik how e na ni, kumna, nei kin kummei ti sw nimei nai bo. Mei hei, ataw phau thu, ataw ana tei tiswmei, dai gang e ti thu, sw ni sw gang nuh e. Anu guay ruina taanc bam tuang thu, tini sw ni de. Ataw thu kai zam film development na katina themei bam hei na ni. Mei khang de ruina anu guay hei, taw kei bammei hei, syan dui khang e sai ti thu, film khou hei, kei nam ni tuang namh mak ge, bam nam tuang namh mak ge. Mei syan tei ruina ai kai lungmei sai ti thu, tiki thu, anu guay ruina sw bammei thu, akai zam, zat zam, film khou hei, kabam khatna kasiamhlou e ti thu, kei nimei nunc guay khang tei ni, kanu guay khang, katiulouna kanu guay bam tei sin kadu khang samei, chang dawloumei kummei tei nu rui sw bammei thu, syan khang na kai kaikhunhmei syan lena ai, kai kaikhunh phungmei, mei syan lena ai, kai bung nap tumei samei khang thu namhmei na. Na, kai anu guay ruina taw taanc bammei thu, kai zam film hei phau nai bammei samei hei, katang khou galau nunc guay rui sukmei kang khou, dai hian dana suk kadu samei khang anu talou bam tuang de. Mi tuang line gutmei hei sacrifice khat kan kage nai, mpeyna nai de, mpeyna nai de tei thu. Kumna taw, anei ruina film thaymei web series nunc kum kei gangmei khang khou hei, tabui tabui nam thu kuay ta taw katha samei tei ni, sala khang. Film nam khou chang thu, mpeyna thu kuay ta mak ge, taw tat bammei ching thu gay thu tat the, Dimapur khou hei ta guat the, mei kummei na de. Kei thu anu guay ruina taw, na khou khou Star Repertory khou bamna, anu guay ruina drama phungcna tatmei, lamlu phungcna tatmei thu, pang thu rana tat twna ni. West Bengal khou tat tumei the, anu guayna Tinsukia tat the, Andaman Nicobar Island tat the, mei khou tei nina anu guay kasa guayna, Seruri Jail sana, Black Sea sa tim cho, Kalapani sa bammei jail khou tei, Rani Gaidinliu zam. Kanu tei sumloumei bammei sai, Rani Gaidinliu mang kanu lou bam ni, hei tei kasa kum zauc tarou the. Na film khou ruina thu, pang thu pangna tatmei thu nai thuimei. Kumna taw ne, heikumna nam bai baimei kum tat le kina nam tatmei hei. Nei tuang personal swna syan lapatna sw tuang ni, nam ki tei thu kaniw kum lapat le kina group swna kum tat tuang da. O, mei pang tatna kanu swmei thu, kanu guay film production nunc guay ruina, kanu guay tu zangmei bam, zipmei bam, hei zumei na kanu guay rui tii dut dut nam de. Nam de, ganvmei kasimei. Kum tei thu taw hei Zwim keimei ganv khou e taw acting sw nimei nunc kin padik gei bam de tiki, kanu zam concept kasa khou ni, film keimei hei syan padik gut le samei zam concept ken naimei ken nai na ni. Kumna anei ruina sw thaumei ganv khou tu syan gut kabo kummei kena plus ataw film akhat khou act swmei ganv khou hei kanu zam tinamei range ni, azuzu ka tina bo samei tei sak salou khang. Mei tei taw ai kahu thu sa kummei tei. Syan khang na mei film khou kei e sai tei thu ganv khatna si syan kei tuang, film hei keilou ni tuang namhmei samei tei. Sam ta syan tei, syan khou tat nuh mak ge na. Kumna taw film phungc patmei nunc guay khou salou da ri tei ruina syan gut gei rana akai thu marketing hei themmei twmei thu, kanu guay ni film hei phungc pat khang pingmei ruina gaymei de khat kanei phungc patlou e sai tei thakmei gei na nai na. Mei khou e kanu guay artist na thu rui sai tei thu, kanu guay tei syan gut nimei khang suang tina tigutlou nimei samei artist khou nai. Tabui cho samei ganv khou, asei film shooting sw nimei hei, kanu guay, director ruina asei hei scene ai padeih pung thu lani e samei ganv khou e artist swmei nunc guay ruina, gangnianna ni, namei sai tei ai ruina swpat thui mak bammei tei thu kamei scene kathumh padeih tei lana mak khe. Scene kanei na ni la nuh e. Mei khou tei artist nunc guay ruina, kanu guay ruina, pick up nu guay gang la nimei ganv khou ganv tiiloumei tei chapchana artist khat ruina ding e tei thu, director ruina, scene padeih lamei panguh lamei samei ganv khou tei artist nunc guay ruina smart swmeina kaganv tei phungchuina phungclouna scene panguh charuk laalou tui tei thu, mei producer kai zam pisa ni save sw puni. Kumna artist nunc guay hei peyna smart sw khou, strong sw khou, kaganv sizin thay khou samei ai khou mei hei, time management na gayna darkar nai artist khou. Kummei tei thu kanu guay film phungc patmei nunc guay tinina, ai na zu phungc pat ni khang tuang suang thu kazam target khang suang thu tina kei tei thu next khou twmei tan nimei wakhan ne gang puni bo samei zam lwmmei the. Kumna taw ai than kumna anei ruina mi tuang line khou gutmei ganv khou hei syan gut mak ge. Gutmei syan khat sin gut mak ge. Kanu guay ruina ti timna de. Ai ta taw film swna tu phungc pat ta mak na ni. Film swna phungc pat di tei khou thu kanu guay ruina syan phungc patna film tei la pat pan tu. Ai thu artist khat swmei thei layna. Ai tei thu kum swlou o sai tei thu khang kum syan timei na de. Na taw katang khou kabang kei damei thay lana ni ne. Anei tuang kahawmei actor khatna salou khang. Actor sai tei thu ai ruina film kei deimei film Charui Puang the. Charui Puang khou kei deimei Johnson Gonmei hei azam favourite the. Kei ni kacham gay the, ana azam role swna keimei hei. Sum ai kei rei khou, kanu guay thu kei ni kei rei de khang suang kum timei thu, anei kum swna twna, ai di thu kamei zianna ken sw e kum rui kena. Taw taw film kei bammei ra ai thingnamei ra khou thu, gan sw gandauh chakhwang naimei actor khat le samei hei ai lungning khou lou ni. Johnson hei Api Gracie kaipu sa ni. Kummei kena kammei swna nai khou, nai tuang hobby. Azam hobby hei ni. Ai hei kummei hobby samei hei, kai khou ra ramh kanu kasiamhmei, kai decoration swmei hei, ai gayna kahaw e. Kumna tiki nina, flower vase kanu guay hei, nakha, dih rai kanu khou decoration kasiamhmei, phey kanu guay ruina, phey ruina, stocking le sinina, puang kanu kasiamhmei ni, kai khou tabui tabui, tabui san nei, decoration puat khat nai tu kai khou decoration kasiamhna, meic lungning khou tei tihow gay nimei. Tui sa ni alungning khou, kai rui lungc bammei kai hei, tumei ni gamei cho sai tei thu, lungc bammei kai hei tumei e samei alungning khou loumei khat the. Tumei na samei thu, puan karai gaymei purou ni, makeup swsui rou tui tei how gay ding e cho. Mei kumna kai samei kena, kai ruina, kapuan karai swna kasiamh chuina dunc chuina dunclou tui tei how gayna, mei tei zauh ken how gaymei azam favourite the ai, how gaymei kai samei hei ai sw nimei, kasiamhlou nimei, hei kummei azam hobby the. Guay sam tu kai, kai tu che kai oi sin, bi kai oi sin, san tan tek tei lung samei ni, masei mi thow ken sam ta ni na, zauh gaymei khat samei ta ni. Chana hak pary da ta, anei sa kum lungc gaymei samei hei, kai how gaymei sw tuang de. Lungc gaymei na mana, kai gaymei sw nammei na, than thingmei how gay khang kasiamhmei sam tu, gut le tiki tu gutloumei na ni. Kumna kai hei, tuna pui e, samei khat hei lungning khou lou e tei thu, kai khou lungc bammei nunc na kasiamhlou ni puni na. Kumna, tei sa ta, anei na, anei tuang hobby sa patmei rui ni, anei zam wo rui, padik chana hak tei ni da, sam tu, Anei na nguimei kan munpuang kanu decorate kanu swmei kummei chumei puat dina taw anei rui sa bam chu ri rimei puat dina kum ki taw anei tei zaumei ganv kan tui thang a thay. Anei tuang thek tei zauroumei ganv khou chu ri ri tei thang. Kum kina anei hei taw tingkum mazu thu tang pan tha. Tingkum thu gaymei da, like, 64. 64 ni. Kumna anei tuang tui thang ta looks cham tips tham thu tui tui sizinna bo samei di sa salou kham. Ai ni hei samei thu sizinnamei mak e da. Lukhwan thau sa tei thu kum, lukhwan thaumei zam cream khat tei rou tei luai the, night cream khat tei rou luai the. Maru oina thu lungning, lam khou bammei nunc thu mei lungning neihla zaeng gay e, zaga gaymei how e, maansei kathan saurun tow e, mei kummei ruina kina kai lungning gay ti tuang thu ni, mei lungning mei ma phangna ni, hei kummei khun peyna nai khang e ning e, zau teimei lammei khang thu nunc khou important laa thuy mak khe. Mei lungning tei neihla tan tan, lungning neihla tan tan na, film khou bammei nunc thu kum neihla tan tan de. Kai khou katik katinna kum swmei sini na pat kani tei, mei pammei le zaga gaymei lam hang how ti ni nungai twna kum khang de, ai rui ningmei thu. Tam tu zau kang anei ta glow di sa pa tau sw bam hoi. Hawai hak e sa pa anei. Kum anei hei dangmei samei hei tabui kei kuang na. Guanmei kai thi. Guanmei kai ka. Kummei sai tei tu anei ken mana khwan the kum ta. Nang ana ti ne kum ta guanmei ru twna ni. Tham tu anei ai kra khang zau tei mi na. Tham tu zau hoi. Titi na mana guang sw tei. Titi na mei gei na mana de. Zau pamei mana na dangmei samei guanmei ni. Ni ai kum khan bam tei mi na. Tham tu zau hei marang kaimei na tham tu. Anei ken kum galau um kang khou kum sw da. Kum khang de. Kum tui tha masei how rou nga, mei pak pi nu ka sa de. Sw da. Sa de, sa de. Taimei zam how namei kazau pak dai tei how gay the twna ni. Kai tu zau pak daimei the lan nimei lan ni. Kumna anei taw question hei kabang kei damei thaylayna taw hei film tuang thaymei, web series tuang thaymei, any drama tuang thaymei ni request sw gangmei kumna kina anei ruina tui thang ta kaganv nang makmei zaeng rui hamei tei thu ni ngui mak ge twna talou dumei kummei nai bo. Mei tei thu taw phau thu mak he. Kumna gut katuang thu zam za ruina, zam guru ruina samei khat thu nai ai mei tei thu ai kum pu kak kak bam tuang the. Mei ruina kahawna nang tei mei zam khou act swrou o twna gang ni sai tei. Sw re samei ta thei sa riu. Mei ruina lwm gayna gangmei tei ni, timei zak riu, mei ningmei tei swbak riu. Ni mei rui sa gangmei kam thu nang sw nina di de samei e. Azam uza rui chamlou e. Kumna ai thu taw gangmei kam ta uak bam tuang de gang lo twna sw mak the twna. Actor baihmei nunc thu kummei khat gangmei ganv khou script pa rey rui kina, tui thang ta hei cham role thu ai act sw ngam puni na, phau ram nimei oi tu sw tu mi samei actor nunc e nai gei na ni na. Nai kummei khe mak tuang namei nai de. Kumna taw kabang thay ni damei ruina taw kan dam film thaymei, web series tuang thaymei, any ni. Kanu thu twna ganv tuang ziannamei tuang pary thaymei, tainamei tuang pary kummei hei na base swna sw ta mi film baihmei nunc hoi. Kumna taw anei khou hei chance khat ti tei sa twna sam thu pui tuang role khou main role swna kailou o samei ti gang e sa ta anei accept sw pan da. Mei kummei di thine, ai rui khwan bam khou gang thu ai sw mak the, ai ngammei kam gay swlou mak the na, nunc guay kahawmei tang masan sw mak the na khwan bam tuang the. Kumna taw anei ruina film khou ni swlou, act swlou kan the, kummei kina theatre khou ni act sw de, kummei web series khou ken sw de ni. Kumna mi kathumh khou act sw gangmei khou hei anei ruina ngui liangmei tham thu mi tuang line khou, film tuang line na nungai de samei khat. Tukummei ni hei na ti sw bo sam tu sa. Mei hei nungaimei sai di thu, taanv khat swna taanc pat di thu neihlamei rana de. Ai ruina kahaw chuimei sa tim khwang na nang samei. Tiki thu ai rui kahawmei samei, kathumhmei na kahaw de. Nap tumei ganv khou tam khat, kangou khat ni, iruamei khat sa kumna akhang thu hei kathumhmei na de, darkar naimei rana de. Nai zumhmei na tei ai ngam khang sw pan de samei lungning khou nai de. Mathel swna samei ne. Nai ruina sa kumna, how rap kharina sam thu mi tuang acting zam line gut lap kharina training kummei tat mak ge sai na ni ne. Kumna, tui sang ta film khou thaymei kawmei ganv kanu script khat thu tii tu tii khwan na ni. Mi tei tiimei ganv khou, akai Mingsen khou thaymei, self reflect sw kina ni, acting khou nu sw cham bo, sam tu rehearsal kummei ni. Namei tei thu kabam khou tei sw bo, namei ta kai khou kummei, kum practice sw bo, samei tei ni sa salou khang. Mei khou nu script tiimei hei, film hei zumei na thu tiimei ke, kasa khou thu tiimei ke nai e, tu bam sini thu, kai khou mei zam dialogue tei pana, ai act swna, Mingsen khou zaucna chammei samei thu, mei zam wakhan ta pat dam mak khe na. Kai thu tumei khat swmei zam ni, kaikhun khou na, kaikhun khat swna lungc bam twmei thu, kaikhun taanv ke nai e, mat khat nina, mei pammei rap thei ke kum tat le, taanvna mang sini na. Kairuangmei zam ta, nu ken secretary, president, women society zam ken sw da the, khoutei lam hei tei nam mei gang, gang tung thu, tiki nam nimei twn tei gang dungc kani tei thu, ai ngam bang sw mak the samei ruina gaymei de. Acting arana glass zaucna kum swna sam thu khat si sw kang mak khe. Kaganv ni mak khe sa ni the. Kumna taw anei hei, actor, pi sang ta actor daimei khat the na, ni nai. Kumna meic pamei rup thaymei, kum ta pat ta huna swmei ganv khou anei khat hei, anei hei celebrity swna patmei ganv khou, anei tuang lungning khou tu kum phau khou samei ni salou khang. Thaymei khe na mei ti thu, meic lungning khou chang thu ai hei peyna dai the, ai celebrity the samei zam wakhan thu taw phau thu nai thuimei. Tiki thu, kum katheng khou na ta patmei ganv khou tei thu, tawna khat nunc ti ruina, ima cinema kumbi samei khat tu ni, makhai ram zauc tei si cinema kaipui galu ta bammei sana kum swmei kanu thu, kasak thu how e de. Kumna, mei kummei tei khou ruina, henna thu, akai lungning khou thu, ai daihmei the samei wakhan thu kum nai thui mak ge da. Nai bam khang ni nai, kage thu nai thui puni ning de kum. Kumna anei khammei swna ni, sei khang khammei swna anei ruina, kai tuang asei zaucna bammei viewers nunc guay khang sa ndauhlou nimei latkaeng khat anei share swlou khang twna sa ni. Sei, Chungngan Chungzam viewer nunc guay zumei na khou, ai lam thay makmei, thuai dangmei ruina salou nimei thu, akai ai ruina sei hei gay khang talou e sai ti thu, thuan nei mei khang chuang gay hian dat puni samei lungning hei meic peyna louna, lungning gaymei, lat gaymei, taanv gaymei, taanv cham kho samei ai lou ni e, meic guayna tei. Kuak the nai. Kumna meic guayna asei akai tuang chakhwang swmei anei athuai dangmei tuang interview hei khou ruina nganlou the. Kumna ai akhatni anu Chungngan Chungs tuang team ruina anei ta ti hei panty lungsingna swnau nanmei makna taw nunc guay akhatni ataw anei tuang career taw film tuang line khou hei gayna tat kakhang anei ta kumna sa ndauhlou ni pi tuang the. Kumna katang khou ni meic guayna interview hei actor thaymei gay gaymei kai tuang guest phungna guang datmei meic guaymei na mei ta khwan chamlou di khou sei khang swna tu meic guaymei na ta thank you the.